Hello, how are you doing? ¿Qué tal estás? I hope you're doing good. Espero que estés bien. This time we're going to take a look at something very interesting, and that is traveling on the plane, viajando en el avión, ¿vale? Te voy a enseñar todas las cosas que necesites para que estés cómodo cuando estés ya subido al avión. Si no has visto mi otro vídeo sobre el aeropuerto, te recomiendo que lo veas, ¿ok? Vamos allá. Let's get started. Si esta es la primera vez que nos ves, mi nombre es Charlie, soy coach y experto en la enseñanza del inglés hablado. Me crié entre Estados Unidos y España. También he vivido en Inglaterra. Al ser 100% bilingüe, puedo ayudarte a sacar los máximos resultados entendiendo a los nativos y hablando con fluidez y confianza. When the flight attendant comes around with the food and drink cart, you might want to order something. Cuando el asistente de vuelo se acerque con el carrito, the cart, ¿ok? De la comida y la bebida, es posible que quieras pedir algo, to order something, ¿ok? Repeat, to order something. Very good. Flight attendant. Very good. Cualquier persona que trabaje en el avión que te esté sirviendo, que puede ser azafato, azafata, asistente de cabina, todos los nombres que quieras, ¿ok? So repeat, flight attendant. Very good. Porque luego está air hostess. Air hostess. Air hostess suele ser más británico, lo usaban mucho antes. Air hostess o air host. En americano se solía decir mucho steward o stewardess, ¿vale? Pero ahora mismo flight attendant incluye a todo el mundo. Fácil, ¿ok? Y todo el personal en inglés, cabin crew. Repeat, cabin crew. Very good, que es el personal, la tripulación del avión, la tripulación de cabina. Cabin crew ready for landing. That's right. Cabin crew ready for landing. Very good. Que más bien sonaría cabin crew ready for landing. Algo así. Okay, next one. Good. So here are some phrases you can use. Aquí tienes algunas frases que puedes utilizar. Okay? So, ordering food and drinks. Pidiendo la bebida y la comida. May I have a glass of water, please? Very good. ¿Me puedes dar un vaso de agua, por favor? May I have a glass of water, please? Very good. Can I get a cup of coffee, please? Very good. ¿Me traes, por favor, una taza de café? Can I get a cup of coffee, please? Very good. Aquí también, muy importante, la palabra agua cambia mucho con acento británico y americano, ¿vale? Entonces, con acento británico suena muy cerrada esa A, wo, ¿ok? No tanto wa, sino wo, y luego R muda al final, como he enseñado en otros vídeos. Water, acento británico. So, a glass of water. Very good. Con acento más americano es más abierto, wa, y luego flap T, la T como la R de pero caro puro, water, ¿ok? Water. Very good. A glass of water, a glass of water, ¿ok? Importante que entiendas los dos. Y tú puedes hacer algo entre medias. Puedes decir algo tipo water, si quieres, o water, o water. Hay que entrenarlo, lo sé. Next one. ¿Cómo se dice, ¿me podrías poner un zumo de naranja? Algo así. In English, I would like some orange juice, please. I would like some orange juice, please. Very good. Te voy a dar el truco para que pronuncies zumo de naranja, que nunca es tan importante como en el avión, ¿ok? De repente en el avión la gente bebe zumo de naranja, ¿ok? No sé cuánto beben el resto del tiempo. El truco para pronunciarlo bien es el siguiente. Orange lo vamos a decir casi como una che, ¿ok? Orange juice. Lo vamos a hacer casi con CH y J de Jack, J de Jack. Orange juice. ¿Ves cómo lo engancho? Orange juice. Very good. Porque si dices orange juice, hay gente que no te va a entender, ¿vale? Entonces, no es orange juice, es orange juice. Very good. ¿Ves el truco? No se engancha ya, sino ya. Orange juice. A ver, Lara. Orange juice. Perfecto. Orange juice. ¿Ok? Pineapple. Pineapple es piña. Y manzana, apple juice. So you have pineapple juice, apple juice,
orange juice, ¿ok? Los más comunes. Next one. ¿Cómo se dice? Me podrías dar una bolsa de y cualquier cosa, ¿vale? Puede ser pretzels, pueden ser peanuts, que son cacahuetes, patatas fritas. Patatas fritas se dice chips en americano y crisps en británico, ¿vale? Pero bueno. Entonces, vamos por partes. Can I have a bag of pretzels, please? Very good. A mí nunca me han dado pretzels en un avión. Vale, más americano. Depende de dónde Lo vamos a pasar más internacional. Can I have a bag of peanuts, please? Very good. Podrías dar una bolsa de cacahuetes, ¿ok? Or, can I have a bag of chips, please? Very good. Y podemos decir can I have o could I have, lo que quieras. Could I have a bag of chips? Very good. ¿Cómo se dice tiene alguna opción vegetariana en el avión? ¿Cómo lo dirías? Do you have any vegetarian options? Very good. Do you have any vegetarian options? Very good. Asking for help, pidiendo ayuda. If you need assistance during the flight, you can use these phrases. Si necesitas ayuda durante el vuelo, puedes utilizar estas frases. Excuse me, could you help me with my seatbelt? Disculpe, ¿podría ayudarme con el cinturón de seguridad? Excuse me, could you help me with my seatbelt? Very good. A mí me pasa que tengo que pedir ayuda para subir la maleta arriba. ¿Cómo se diría eso? Vale. Sí, can you help me with my bag or can you help me with my... Can you help me put it up? Repeat, can you help me put it up? Very good. ¿Me podrías ayudarlo a ponerlo arriba? Okay. Could you please help me get my bag from the overhead bin? Que sería, ¿podrías ayudarme a coger mi bolsa del compartimento superior? Could you please help me? Repeat. Very good. Could you please help me? Very good. Get my bag. Very good. From the overhead bin. Very good. El bin o el compartment. Okay. Overhead es que está por encima de la cabeza. Yo he oído más compartment que bin. Sí, se dice también. Pero bueno, para simplificar puedes decir, can you help me with my bag? Very good. ¿Podrías ayudarme con la bolsa? Okay. I'm feeling a bit nauseous. Repeat. Very good. Could I get a motion sickness bag, please? Very good. Si queremos simplificar, A bag. para simplificar esta frase puedes decir, I'm not feeling very well. Very good. I'm not feeling well. Very good. No me encuentro bien. I'm feeling a bit nauseous. Very good. Or sick. Sí, or sick. I'm feeling a bit sick. En español, tengo náuseas, ¿ok? O me estoy mareando, ¿ok? Y puedes decir, could I have a bag, please? Very good. Making small talk. Hablando con los que tienes al lado en el avión. So if you're sitting next to someone on the plane and want to strike up a conversation, here are some phrases you can use. Si estás sentado junto a alguien en el avión y quieres entablar conversación, aquí tienes algunas frases que puedes utilizar, que a Lara le encanta. In a million years. Que ella no se pone a hablar con nadie, pero yo sí me pongo a hablar con más gente. ¿Cómo se dice, ha volado antes con esta compañía aérea? ¿O has volado antes con esta compañía? Have you flown with this airline before? Very good. Have you flown? Volado. To fly, yo volé, I flew. He volado, I have flown. So repeat, yo vuelo, I fly. Very good. Yo volé, I flew. Very good. He volado, I have flown. Very good. Entonces la pregunta es, have you flown with this airline before? Very good. ¿Has volado con esta compañía antes? Okay. Where are you traveling to? Very good. ¿A dónde viajas? ¿A dónde vas? Where are you traveling to? Very good. What brings you to y el destino? ¿Qué te trae a este destino? Puedes decir, what brings you to Spain? Very good. What brings you to France? Very good. Do you have any recommendations for things to do in Paris?
Very good. ¿Tienes alguna recomendación de cosas que hacer en París? Okay. Do you have any recommendations for things to do in Paris? Very good. Saying thank you and goodbye. Dar las gracias y despedirse. Before the flight ends, you might want to express gratitude or say goodbye. Here are some phrases you can use. Antes de que termine el vuelo, quizás quieras expresar tu gratitud y despedirte. Aquí tienes algunas frases que puedes utilizar. You can say, puedes decir, thank you for your help. Very good. Gracias por tu ayuda. Thank you for your help. Very good. Thanks for the great service. Very good. Gracias por el gran servicio. Thanks for the great service. Very good. It was nice talking to you. Very good. Ha sido un placer hablar contigo. It was nice talking to you. Very good. Can I get your Instagram? Can I get your Instagram? So repeat. Can I get your Instagram? Very good. Can I get your phone number? Eso ya es. A bit too much. That's Igual es mucho. Next one. Have a good night. Que tengas una buena noche. Have a good day. Very good. Que tengas un buen día. So that's it for this quick video on phrases used during a flight. Eso es todo sobre este vídeo de vocabulario y frases utilizadas durante un vuelo. I hope you found this useful and that it helps you feel more confident during your next plane journey. Espero que te haya resultado útil y que te ayude a sentirte más seguro durante tu próximo viaje en avión. If you would like to keep watching more videos, si te gustaría ver más vídeos, just click here, or here, or here. I'll see you next time. Bye.